Good morning, my dear students. Angang sargi mamangi class ta ani subalatam Manipur gi nupi hariba parasi takpa hogre ngasi sargi channel sigi makha sathakpa oina page number 13 suba paragi page number 13 suba gi ahum suba paragraph Bharat tagi masidagi haugadaba mona yangaziko. Okay, start. Bharat tagi British tanthokhinabagi ihauda singi sanu gaidiliu shiba kidana yaukhe sanglaba sahi kaya mahapu kaisum sangda phajinduna thamkhe kaina thangda mahak thadokhe Rani haiba mingthol si haptuna Bharat ki puwarida sanagi kalina iduna mahapu ngasi ikai khumnare amka hana parake ko Bharat tagi British tanthokhinabagi ihauda singi sanu gaidiliu shiba kidana yaukhe Rani gaidiliu gi wari magi punsi wari khoina class 4 da tamgre ko angangja class 4 da Rani gaidiliu gi maramda phasna yaugre aduna Rani gaidiliu je khoi gi singmi ningwal ma ojaba taraga su yamna matik mathauna maringjel leiba nupi ni ko aduna Bharat gi British tanthokina nabagi hona ba ihauje masdaida manana asauba thaudang ya khiyaba yandai ko kanagi makhada jadonang gi makhada jadonang gi parastum loi tamgre konatra jadonang Rani gaidiliu loina ba okay pathaje sanglaba sahi kaya mahapu kaisum sangda phajinduna thamkhe kari maram gi damakta Rani gaidiliu bu kaisum sangda phajinduna thamkhibano haiba taragadi khoige Manipur je gyantai ko Manipur je ai khoigi ima leibak se ningkha tamnana bagi damakta British ki mayokta lan haubagi damakta ni ana khungadoi ni ko gyantare ko kaina thangda mahak thadokhi Rani haiba mingthol si hatuna Bharat ki puwarida sanagi kalina iduna mahapu ngasi ikai khumnari aba ahan badadi Rani gaidiliu na kauram de gaidiliu kho kauram ko Rani haiba mingthol sidi mana tawriba thabak tu gi singtha boina pikhiba mingthol ni ko aduna Rani mingthol phangkhiba simi ningol do kana no na hangpa taragadi gaidiliu na khungadoi ni ko aduna muna taj ko nganja Manipuri nupi di sin kaya paiba ngami hingba ngamnaba hwanabada Manipuri nupina ngasi walakliba khunai asida puriba thabaksi yamkhre matam amada nupagi thabakni hainaramba haujik nupina masa tana tauba ure nupina phaklang khare nupina saru kautuna laibak thile usal paiduna nupina phaklang wai nana taiba ngamle Karamba kangluki nupi singna asigumba sinpham paiba ubage nong phung nganbadagi Manipuri nupina masa thakba ngamnaba ikai iki khangdana phan chongthoktuna suriba thabaksi mamal yamkhrabane waksingi ingkhraba matamda ahing tangkhai ama tumda hiptana lapkhraba khungangdagi pot puduna hawa garida laklaga khwairamban kaithianda pot yonba numit khudinge lakle amuka parke ko muna taja Manipuri nupi di sin kaya paiba ngami kentai ko silladi khoige thabak thoram yam tawba paiba ngambado adu dobani ko Manipuri nupi di sin kaya paiba ngami haije atwa lamgi nupi jinga
मानदेबा अतोप लमगी नुपीदी सी थबकसिमा तौरगा लोयरे हाइबा को अदुगुम्बा लै अदुबो मणिपुरी नुपीदी मधु ओइदेबा यंदाई को सिन कया मरुम हाइबदी थबक थरम खुदिमक सिंजे मोइदि लोइनबक सुबा ngami सुबा लोइनबा हायबा हिंबा ngamnaba khonabada manipuri nupina ngasi walakliba khunai asida puriba thabaksi yamkhre matam amada nupagi thabakni hainaramba haujik nupina masa tana tauba ure nupina phaklang khare nupina saru kaktuna laibak thile usar paiduna nupina phaklang wai nana taiba ngamle karamba kangki nupi singna asigumba sinpham paiba ubage matam amada nupagi sinphamni haina launaramba aduga haujiki matamdana khoina nupi jingna tauba sinpham khara hayu haiba taragadi si khumgadeni ko muna muna taw ko nupina phaklang khare nupina saru kaktuna laibak thile usar paiduna nupina phaklang wai nana taiba ngamle hairiba jingje masi khumgadoiba matam amada nupana tauramba aduga haujiki matamdana nupina tauba sinpham khara hayu haiba taragadi hairiba jingje khumgadoiba karamba kaungki nupi singna asigumba sinpham paiba ubage nong phungan badagi manipuri nupina masa thakpa ngamnaba ikai iki khangdana phan chongthoktuna suriba thabaksi mabal yamkhrabane nong phungan badagi ne manipuri nupina ne ikai iki khangdana phan chongthoktuna suriba thabaksi kanagi damaktano na hangapa taragadi masa thakpa ngamnabagi damaktane na khunggadeni ko gantana aduna khitang section na paraje banung thina pawkongangja waksingi inkraba matamda ahing tangkhai ama tumda hiptana lapkhra ba khungangdagi pot puduna hawa gari da laklaga khwairamban kaithianda pot yonba numi khudingi lakliyaba sigi matang sida khoige lam khudimaki natra lam khudimaki magi kaithiel loina bok leijayaba laiko adubo hairiba lam dogi kaithiel jingdodi yamna pikna dum lai natra laiko sumata khudam oina haraga jo khurai lamlong kaithiel haraga jo natra konung mamangi haraga jo tera bazar tera kaithiel gi haraga jo natra अरे खरा हाइदरपद सोमदा सामुरौगी बो हाइरगजु वांगोई हाइरगजु मया इम्फान हाइरगजु नत्रा लैको अदगी आंदोगी हाइरगजु आंदो बाजार यारिपो की हाइरगजु यारिपो थौबाल हाइरगजु थौबाल बाजार नत्रा लम खुदिमकी मागी पोचै एक्सचेंज वनथो वनजेन तौबम योनजेन तौबगी कैथियन मार्केट वइदबो लैयबा अदुबो ख्वाइदगी चाउबा कैथियल दे खोइ ख्वाइरमन बाजार जिनाबा नत्रा ख्वाइरमन बाजार जिदे खोइगी हारिबा मणिपुरदा लैरिबा डिस्ट्रिक्ट मणिपुरदा लैरिबा लम मयाम जिंजे नत्रा डिस्ट्रिक्ट मयाम जिंजे मसिदगी मी जिंजिना लोइननबा हारिबा ख्वाइरमन बाजार सैदा लागा पोचै योनिंगबा कांगबुनाजु योनगदोइनि अदुगा लैनिंगबा कांगबुनाजु लैगदोइनेबा aduna khwai chawba manipur gi kaithiel hairaga di khwairaman bazar khwairaman kaithian jineaba natra aduna ngasai khoi gi laikai gi apipa kaithiel jingdu daida di khoi gi mithok se wapani na pot se hoi kitang kaidang yuan ba khwapa di silaga ju pot se am leina de dana ko leina de mi je mithok le tabari na adu khwairaman bazar da de he khoi manipur bombagi mi jige punbam tinbam moi bani na sidaida di pot yuan ba makta bu ro leiba makta bu ro mi ja suki mati marang kai re ba natra noi dum khwairaman bazar da dum satpada ju uramani atai kai thian da di dum kai su mi ja khwairaman bazar da chin ba do mai na kai su chin de ba chin de khangi ko adumai tu na hari ba khoi gi khwairaman bazar manak sidai da yum nak na leiba mi jing ju hoi la lol ti taw na ba gi thora pa yauri adubo moi di nak pari na kai su problem ai ti da ko araba
अराब अराब जगह मसीदगी ख्वाइरमन कैथेंसैदा पोट योननबगीदमक्तेनेना अखोइगी नुमिदांगजे थेंगना पोटसे सेमदना सामदना पुंदना होनरगा अमु थेंगना तुमेको पोट मयामसिंदो सेम सानबो होनरगा अदुगा कनो तौरे सेम सानबो होनरे दुगा थेंगना तुमे अदै तुमबा दु तुमगा मुक तुमबसिबौदा तुमबम खंबोय खंदबोय गाड़ी न हौररोय नोंगानबना हानगरनी अना अहिंगसे अमु हौगलगा पोसैदो अमु सेम सादना तो मागी हाफम थोपा बास्केट सिंग नत्रा बोरा सिंग दैदा हापना ख्वाइरमन कैथेंसैदा अमु योनबा मुकारा इनेबा सिन नोम खतंगी नते कोन मिट खुदिंगी तौबा मि यावरिनेबा हौसे हौसे कोन नोइगी इमुंग दस्तम तौना बा यावरम गनी नत्रा नोइगी बोबो होय नोइगी इमा होय दुम तौना बसु यावरम गनी न अदगी नोइगी इमुंग मगदा तौना दबा तारा किस्तम नोइगी लोकेलिटी दा नोइगी लेकाई थांनाबदा दुम तौरमबा अदुम उरम गनी को नत्रा सिदम मणिपुरी नुपीगी खांग बकनबा थौनालिंग जेल दुबनी को सिदै जेदा फोंदु इजे ओके मथंग पेज नंबर 8 ते यंजी को मखोइगुम नोंबा कनबा थौना फबा कारंबा कांगलुपता लेबगे सिंगी नुपी सिंगना मखुदना अराइबा खरा थोंग थाक्तुना इमुंगी मिसिंगी सानबा सिलमलगा मखोइसु खरा सारगा नमदा संपोदुना पाम यानबा चली नोंमता नते नुंतिगिने नुमित तारमदाइदा मखोइ मयुमदा हलाई मसा ngakta liamna khak halakte lafu latang mana masing khangde imungi thana bak sing khangde nomagi samda hatuna pusilakta ba laite amka parake ko makhoigum nomba kanba thauna phaba karamba kanglupta laibage singi nupi singna makhutna araiba khara thong thakuna imungi mi singi sana ba silam laga makhoi su khara saraga namda sampuaduna pam yanba chale nomata nate nutigini numit taramdaida makhoi mayumda halai masa ngakta liamna khak halate lafulatang mana masing khangde imungi thana ba sing khangde nomagi samda haptuna pusilakta ba laite sam hairagani khoigi basket thumo makhalamani kongang खोगी सुमनागी थुमोक्सिना कोकता थोंकलागा पोसाय हापगा कोकता थोंकलागा पुई नत्रगना लेंजुमदा थोंकलागा पुईबा पुद्रा अदुबा हौजिकी सामा हाइसिना मारी पालानी मारी पालागा मारी जा खोगी लावाइ स्टाइदागी यानदरगा नंगल स्टाइदा आंगां पोबदोना पोरगा पुबा बास्केट थुमोक मखलामने खोगी सिंगमी नुपीजिंजना पुनाबा पात्र मनि को खोगी अतै अतै जाति की नुपीजिंनादि सिजनादे को मासिगी पात्र जे को थुमोक से सिंगमी नुपीजिंना सिजनाबा खोगी मैतै नुपी खतना तना सिंगमी नुपीजिंजना लौरिबा थौजांग जिजु यामना चावग्रे हाइबनि को सिदैदा मतंग सेदा ताइजे मोइजो आयुं अन्ना हवलानी अदुगा इमुंगी मवा मपुरोइबगी amadi masa jingi sana na baksa jang je phajana thong tha mani pijaramani aduga moju sarani saraga ada pam da salaga thabak suru doine aba thabak sururani aduga thabak suba hana kwasta ida jomo ware na ka suliam na halakte aba gendai ko ware na ka suliam na halakte moigi kanwasta ida wasagi puri ba samsida ida लाफू लातंग नि खंगदे मना मसी नि खंगदे इमुंगी थाना बक सिंग नि खंगदे हापना हापगा पुरागा हलेब गेंताई को गांजा अदुना खोइगे मणिपुरी नुपी जिंगी तौबंगबा मति मगोल मथौना दबनि को सिदैदा फोंदो इसिंजे नेक्स्ट मणिपुरी नुपी दी तंफा खुदोक याइवैबनी पाता कुमदुना लोंग खोली
nga masa nga khana singba phaduna nga namlaga masa mapuroibana singba pijai thawa langban mera thada ahing yarektuna pajaida singkhong singyada in singi tungol thana nga phaduna ayukta karai noma phadok tan charuba numita nga mayom nambo poduna mayumda halakpa su yawi nga sing adu yai tholaga phawdolaga safuda makhum siana khumduna kum amagi sana ba lisinduna thami imungi asuk yamba thaba kumnom kaya purabasu ngasi manipuri nupi singna leibaki asauba thabak singdasu saru yari manipuri nupi singi maraktagi nupi singi maraktagi khudong thiningai thokpa yaba sinphamda changduna police ko phamnaiba woiba yaure thaudang chauba bidan sabagi thaumi woibasu makhoigi maraktagi leire ukil amadi awangba thaki waja woiba kayasu leitaba nate masidagi hendoktuna maliamgi thakta wanglaba manipuri nupi sanaroi mana kaya phanglabi awangba sing kabi manipuri sanu leireba genda ko parke ko ka khoi manipuri nupi di tampha khudob yai oibani tampha khudob yai oiba di khoi gi khunba matamda na thu da thopa ngamba potu bani ko tampha khudob yai ba ko si thu na na khunba matamda na genda bla khoi gi thu hai ba poto loi ba thu han ba ngamba adu bani ko tampha khudob yai oiba hai je pata kumduna long kholi nga masa nga khana singba phaduna nga namlaga mawa masa mapuro bana singba pijai nga namba khangi ko nga je khoigi thom hapsalani moro hapsalani yaingang masu hapsalani adai khoigi maroi ba pang phajana hapsalaga to khaire dana ko to khairaga khoigi yaingang lagi mana je yaingang lagi mana staida yomjalane ko yomjalaga mai mathang staida khogi khang ama staida hapaga makha dagi mai thagaledana ko mai thagalaga ne khogi ngasagi maisha daida khogi kano to ba tare mulhan ba haitare dedai ko thau ka hapaga ising da kai da phulaga thongba ngauba nataba dedai ko du khoina nganam nan ba koi ko admaina luang kholurani luang kholaga pharpa nga masa jingdo aduduna mawa mapuroiba masa jingje masaida mo nganam namaga pijayaba thawa langban mera thada ahing yare tuna pa yaida singkhong singa da in singi nata thawa langban mera khoigi nga ka ba matamni ko sigi matam jaida in singa ka saigi nga jingja phar ka doini ko ahing nong suba matam jaida daga tumdana illaba puthoga in sing doini ko aduga tungwon thana nga phaduna ayukta kareba ngasagi ahing tumdagai in puraga satkibado noma phadok tan charuba numita nga mayom nambo poduna mayumda halakpa su yaweba gentai ko nga sing adu yai thoklaga phawdolaga safuda makhum siana khumduna kum amagi sana ba lisinduna thameba ngasagi pharaiba nga jingdo khoigi maida yai thoani maida yai thogana khoina kari harane khoigi nga yai phong thaba haibado adumaina yai phong thadoni natragana maida hapana nusada phawdoni aduga nga do kangalaga adugana ngari saba haibadoni ko adumaina ngari saragani khangge natragana yai phong tharagani khangge tawraga patra amada hapani duga makhum siana khumjalaga thamaga sahidu masana nabagi liraga thamgodoiba phawsiang liraga thambado dumaina gentai ko imungi asuk yamba thabak kumnong kaya purabasu ngasi manipuri nupi singna leibaki achauba thabak singda su saru yariyaba hariba imungi kumnom jingje masi kaktana tanane leibaki achauba thabak singda su saru yariyaba kai kaino yangje manipuri nupi singi maraktagi khudong thiningai woi thokpa yaba sinphamda changduna police ko phamnaiba woiba yaure thaudang chauba
ꯕꯤꯙꯥꯟ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯎꯀꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯂꯕꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯕꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯆꯅꯨ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯦꯕ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯕꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯨꯝꯒꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯣ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯕꯤꯙꯥꯟ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯎꯀꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯎꯟ ꯑꯦꯚꯔꯦꯁꯅꯆꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯤ ꯑꯣꯀꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯊꯦꯡꯛꯁ